Veer hawwe in 'n wei hinger 't bakkes 'ne Nuoteboom stoa. Un use Opa hau os verboa aan die Nuot te joan. Jeden Daag, wenn die Scholl ut wor, woort mit de Fründinne in de Wei jespilt. Et woorte Lehmkuches jebakke un erömjelope wie wild. Natürlich woort och mit Knöppele unger die Nuot jeschmiete. Un um die Nuot die eraf kome, woort sich dann jestrieje un dat wor also en Renne. Ävver wenn die Schürepoort quietschend opjing, dann wor et so wiet, kom Opa. Un nu wor et för os hööchste Tiet, dat v'r ewechkome. Veer moosche os verstäke un wore dann müskesstill. Un veer wore ävver waal us Beute quiet. Müskesstill woort um dat Bakkes erejeschleke un vörsichtig um der Eck jekieke. Opa sammelde die Nuot un dung se in e Säckske. Un veer hauwe kee reen Jewesse bie dat janze Stöckske. För os wor Opa der bèste Minsch van de Welt. Doch hau hä wie die meeschte Lüü mer winnig Jeld. Drum sammelde hä die Nuot un dung se um Zinterkloos os schenke. Ich mott hüüt noch döcks an Opa un der Nuoteboom denke.